Yan, good afternoon. 4 p.m. na, 4:15 p.m. ng hapon. 4:20 na pala, 4:20 p.m. Ito si Berta at si Berting. Si Berta at si Berting. Ito si Berting. Berting! Berting, Berting! Ito si Berta. Berta! Berta, cute a miming. Cute a baby Berta. Berta, Mistisa pure to si Berta, pure. Mistisa, cute to, cute. Mute yan si Berta. Cute yan si Berta. Berta, a cute kitten. A cute kitten si Berta. Berta, a cute kitten. Parang si Carding, oh, kulay dilaw. Parang si Carding yan si Berta. Berta, si Berta. Berta, ang anak ni Leslie, kapatid ni Cardo Carding. Si Berta. Kapatid ni Cardo at ni Carding, si Berta. Yan, ang mga meme. Okay, salamat kayo sa pagtanaw. Salamat. God bless us all. Okay, bye-bye.